Hello everyone. Energy, energized, and energetic with lots of positive vibes. Be energetic always. Okay, how are you all? କେମିତି ଅଛନ୍ତି ଆପଣମାନେ? ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା କ୍ୟାରିୟର ଉପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ। ଯେଉଁମାନେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋ ନାଁ ପ୍ରତାପ ହରିଚନ୍ଦନ। ମୁଁ ଜଣେ ମେକାନିକାଲ ଇଞ୍ଜିନିୟର with 30 years of experience in industries and life, both vibrant life experiences. ତାର ଆମେ ଦେଖୁଥିଲେ different scale areas. ଆମେ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ up to last video ପହଞ୍ଚିଥିଲେ memorizing. Next 9, 10, 11, 8, 9, 10 आज तीनटा देखिबा हम तीनटा skills. First होची motor skills. Motor skills means how active you are, how sporty you are, how you are maintaining your health. Are you exercising? Are you maintaining your health? Are you healthy or fit to do any type of work? And mentally also you are fit. This is called motor skills. Then it is numerical aptitude. Numerical aptitude means your ability to handle the data, that how you handle the data and take out the results from the data. That is numerical abilities. And third one is performing arts. Performing arts means definitely you know ଜାଣିଥିବ ଆପଣମାନେ ଏଇଟା ହେଉଛି ଷ୍ଟେଜରେ ଆପଣ କେମିତି ପରଫର୍ମ କରୁଛନ୍ତି। କାରଣ ଷ୍ଟେଜ ଉପରେ ଲାଇକ୍ ଆପଣ ଯାହା ବି ଭାଇପାରିବେ ଷ୍ଟେଜ ଉପରେ ଆପଣ ସ୍ପିଚ୍ ଦେଇପାରିବେ, ଆକ୍ଟିଂ କରିପାରିବେ। ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ସ୍କିଲ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ପରଫର୍ମିଂ ଆର୍ଟ୍ସ। सो ये तीन स्किल है। फर्स्ट आज आम डिस्कसन कले मोटर स्किल्स, हाउ स्पोर्टी और एक्टिव यू आर बाय मेंटेनिंग योरसेल्फ हेल्दी। सेकेंडटा हूँ न्यूमेरिकल एबिलिटीज, आप केमती डेटा आजिकल जानते डेटा उपर ही डिस्कसन होची, डेटा को लेकिन आम डिस्कसन करुचे। तो न्यूमेरिकल डेटा केमती आप हैंडल कर। थर्डटा हूँ परफॉर्मिंग आर्ट्स, आप स्टेज पर जाकि केमती परफॉर्म कर, आइदर एक्टिंग or anything speech. ये तीनटा स्किल टोटल आज पर्यंत हो गला 10टा स्किल। नेक्स्ट वीडियो रे हमें देखिबा लास्ट 4टा, एकादर देखिबा लास्ट 4टा और तापर वीडियो रे पूरा 14 स्किल एरियास हमें देखिबा। आज पे एतिकी, ऑल द लव, ऑल द